Новосибирск, Пермь, Санкт-Петербург, Москва, Нхыҵ Кавказ, Краснодар, Израиль уҳәа атәылақәа рҟынтәи апрофессионалтә ԥсахьаҭыхыҩцәа злахәу жәларбжьаратәи арт-пленер аусура иалагоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Иара ахацыркхоит жьҭаарамза 17 асааҭ 12 рзы аҭҵаарадырратә практикатә конференциала. Аҵарауаа рықәгылараҿы ирзааҭгылахоит аҟазара иадҳәалоу еиуеиԥшым атемақәа. Астудентцәа рзыҳәан даара акраҵанакуеит урҭ реиԥш иҟоу алекциақәа рыԥхьара, ҩба, иаауа асасцәагьы ирбоит, ираҳауеит ҳара ҳмилаҭ культура, ҳмилаҭ ҟазара, ҳмилаҭ культура зегьы ааидкыланы иуҳәозар ашьақәгылашьа шыҟалаз, абызшәа, аҭоурых зҳәаз еиԥш ирыдҳәаланы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы апленер хықәкыс иамоу аҵараиурҭа ацхыраара, апрофессионалцәа абра иааины амастер-классқәа ирыԥхьоит, аҳауаҿ аус ахьаҳуа аԥсабараҿы уа хазы амастер-классқәа мҩаԥыргоит. Абарҭ астудентцәа аҵара зҵо рыцхыраара азыҳәаноуп. Насгьы аԥышәеимдара ахаангьы имыцхәӡам, шәара ижәдыруеит, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа дуқәа ара ирацәаҩны иаахьеит, сынтәагьы иаауеит иҿыцу. 17-ҩык ауаа ҳарзыԥшуп. Аконференциа ашьҭахь аҳҭнықалақь аҿы асасцәа аныҟәарақәа рзеиҿкаахоит, ирҭаараны иҟоуп аҭыԥ ԥшӡарақәа. Анаҩс арт-пленер ахаҭа хацыркхоит Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Уи алахәхоит аҟазара аҟәша астудентцәеи аҭыԥантәи сахьаҭыхыҩцәеи асасцәеи. Аҩбатәи амш азы аӡиа ҵаҟа идәықәлоит. Мрагыларатәи аганахь Мықәтәи ауахәама ҳаҭааран ҳаҟоуп, ҵыԥх ҳаҟан Бедиа. Убыс аҭоурых ҭыԥқәа ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳархьӡаны иҭаҳхуеит. Амза 17 азы иааҳартуеит, ишысҳәаз еиԥш, амза 24 октиабр азыҳәан аихшьала цәыргақәҵа ҟалоит. Сгәы иаанагоит, усҟаны иаҳбап абри русура аихшьала иаҳнаҭаз алҵшәақәа. Раԥхьаӡа арт-пленер Аԥсны ицәырҵит 2013 шықәсазы. Апроект аԥҵаҩцәас иҟалеит ауниверситет аҟазарақәа рыҟәшеи жәларбжьаратәи сахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла Аԥсны арти аҳәынҭқарратә милаҭтә галереиеи рхаҭарнакцәа. Афбатәи арт-пленер хдыркәшоит Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргарала. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.